Diyos maray na aga po sa Indogabos mga tugang, ini ang tawag sa mga kakasalon. Duwang enot na tawag. First, si Eric N. Esteban, 29 anyos, soltero, taga Concepcion, Pequeña, Naga City. Aki ni Edwin Ablao Esteban, asin ni Marites Mirando Namoro. Buot na mag-agom ki Jenny Rose Asis Ubado, 26 anyos, Daraga, taga Jacob Putol, Bagong Bayan Sur, Naga City. Aki ni Arnel Seya Ubado, asin ni Gemma Mitas Asis. Asin si Vincent Raymond C. Baduria, 35 anyos, soltero, taga Payatas, Quezon City, Metro Manila. Aki ni Melvin Sean de Guzman Baduria, asin ni Rosalia Paulino Cabrera. Buot na magagom ki Christine C. Imperial, 31 anyos, Daraga, taga San Felipe, Naga City. Aki ni Leonardo Ayo Imperial, asin ni Edith Kapuyan Calope. Ikaduwang tawag sa mga minasunod. Enot, Louis P. Berha, 42 anyos, soltero, taga Santo Niño Street, Peña Francia, Naga City. Aki ni Rolando Berha, asin ni Enone Panti. Buot na magagom ki Irene C. Cunanan, 41 anyos, Daraga, taga Camellia Homes del Rosario, Naga City. Aki ni Wilfredo Cunanan, asin ni Evelyn Castillo. Sunod, si Eric N. Esteban, 29 anyos, soltero, taga St. Clair Urban, Concepcion, Pequeña, Naga City. Aki ni Edwin Esteban, asin ni Marites Namoro. Buot na magagom ki Jenny Rose A. Ubado, 26 anyos, Daraga, taga Jacob Putol Street, Bagong Bayan, Camarines, Bagong Bayan Sur, Naga City. Aki ni Arnel Seya Ubado, asin ni Gemma Mitas Asis. Ikaduwang tawag man ki Oliver Albaitar Jadi, 24 anyos, soltero, taga Taysan, Legazpi City. Aki ni Onesto Jadi, asin ni Vilma Albaitar. Buot na magagom ki Janice B. Buera, 24 anyos, Daraga, taga Camellia Heights, Cararayan, Naga City. Aki ni John A. Buera III, asin ni Marcy N. Buena Agua. Ikaduwang tawag pa man ki Gigi Chen G. Ibasco, 32 anyos, soltero, taga San Isidro Pili, Camarines Sur. Aki kan dipuntong si Fernando B. Ibasco, asin ni Jocelyn Fetiel Gastillo. Buot na magagom ki Maria Luisa E. Orsine, 32 anyos, Daraga, taga San Agustin, Pili, Camarines Sur. Aki ni Rafael Abe G. Orsine, asin ni Amelia de Leon Encarnacion. Wendell L. Berlon, 25 anyos, soltero, taga Zone 5, Looban 2, Balatas, Naga City. Aki ni Danilo Robles Berlon, asin ni Regina San Joaquin Lizano. Buot na magagom ki Maria Marian N. Labay, 26 anyos, Daraga, taga Zone 5, Looban 2, Balatas, Naga City. Aki ni Wenceslao Orbe Labay Jr., asin ni Mila Candelaria Napukaw. Julius A. Barcinas, 33 anyos, soltero, taga San Jose Street, Peña Francia, Naga City. Aki kan dipuntong si Salvador Barcinas, asin ni Francia Adorable.
Buot na magagom kay Monica M. Armero, 33 anyos, Daraga, taga Dinaga, Kanakman, Camarines Sur, aki ni Modesto Armero, asin ni Hilda Margate. Asin ultimong tawag, asin ikaduwang tawag, para sa kibay Bril B. Nicolasora, 30 anyos, soltero, taga San Felipe, Naga City. Akin Jose A. Nicolasora Jr., asin ni Maria Cecilia Basilier. Buot na magagom kay Marie Clarice Moranya, 30 anyos, Daraga, taga Zone 2, Tambo, Pamplona, Camarines Sur. Akin ni Romeo Moranya, asin ni Espinila Matalote. Ang sisay man po na may naaaraman na makakaulang sa saindang pag-ako kan sakramento nin matrimonyo, tulos magpaisi sa satuyang kura paroko o pumunta sa opisina kan satong parokya. Salamat po. Liwat, Diyos maray na aga po sa Indo Gabuas mga tugang. Yaon na po kita sa ikapitong Domingo nin ordinaryong panahon. Ang tema kan satuyang selebrasyon kan banal na Eucharistia, iyo an pagtalubo na kabaing kan Ama. Kita nilalang na may dunong asin kabutan. Igwa kita nin katalingkasan. Buot kan Diyos na gamiton niya to ang mga ini sa karahayan. Lugod mairayo niya to ang satuyang sadiri sa karaatan, asin padagos kitang magtalubo na kabaing kan satuyang mamumuto na kaglalang asin Ama. Satuyang makakaibahan bilang celebrante mayor sa satuyang Santa Misa Ngunyan, ang satong namumutan asin ginagalangan na kura paroko, Reverendo Padre Felipe B. Culvera III. Matindog na po kita sa pagpuon kan Santa Misa.
Sa ngaran ka nama, asin ka naki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo kagurang nanta. Ang pagkamuot kan Dios, sin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Sumaray na aga sa indugabos, mga Maray tugang. na agaman po, Father. Ako ang taas tong mga kasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ni makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ko ipamibi sa kagurangan ng Diyos. Mayrak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang itong mga kasalan, tarahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga tao marahayan buot. Inuumaw mi ka, inurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Hulikan dakula mo kamurawayan, kagurang na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang nan aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, podero kan Diyos, hakika naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aasa mo pakimaheran. Ika na nagtutukaw sa too ka nama, kaheraki kami. Da ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan nuro, kahalangkaw. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami. Warasa na kaming danay na nag-uurop-urop kan mga spiritual na bagay, maghimo sa mga tataramo na singibo, kan mga nakakapaugma sa imo. Huli kay Jesucristo ang kagurang nanyamo sa imong aki,
nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Ipinahiling ni David ang sa iyang pagkamaheherakon. Dai niya ginadan ang sa iyang kaiwal. Inaapudan man kita gabos na mabuhay nin may mamumuton na pagkaherak. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro ni Samuel. Si Saul tuminindog asin nagduman sa kadlagan nin Sep. Dara niya 3,000 piniling lalaki sa Israel sa paglapag ki David. Pagkabanggi dinuman ni David asin ni Abisai an hukbo. Asin yaon duman si Saul nagtuturog na hutad sa laog kan kampo. An sa iyang espada nakatudok sa daga sa iyang pamayuhan. Asin nasa palibot niya si Abner asin an hukbo. Si Abisai nagsabi ki David, ibinugtak nin Diyos sa imong kamot, an kaiwal mo ngunyan na aldaw. Kaya tuguti akong tigbason ko siya kan sa iyang espada. Saro sa ng tigbas, daina pagduwahon. Si Abisai sinimbag ni David, dai mo siya paggadanon. Si Isay an mabikyad, kan sa iyang kamot laban sa linahidan nin kagurangnan, asin dai magkakasala. Kaya kinuha ni David an espada, asin andulay nin tubig sa pamayuhan ni Saul, asin huminali, mayo nin nakahiling, mayo nin nakaisi, asin mayo nin nagimata. Sindagabos tururog, hararom na pinaturog sinda nin kagurangnan. Si David nagduman sa ibong, tuminindog sa alitoktok kan buklod, harayo sa inda asin nagsabi, Uya an espada o hadi, padigdiha an sarukan sa imong mga surugoon, asin ipakuamo, an lambang tawo binabalsanin kagurangnan, hulikan sa iyang pagkamatanos, asin pagkamaimbod. Ibinugtak kanin kagurangnan sa sakong kamot ngunyan, alagad daiku ibinikyaw an sakong kamot sa linahidan nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. an kagurangnan mabuot asin mahiherakon. Aawiton po niya to ang salmo. Magpasalamat sa kagurangnan kalagko, an gabos na uyas ako, mag-umaw sa iyang ngaran. Magpasalamat sa kagurangnan kalagko, hari paglingawi, an gabos niyang balaog. Pinatawad niya ang gabos mong mga kasaalan, binulong niya ang gabos mong mga helang, ilinigtas niya ang sa imong buhay sa lulubngan, kinurunahan kanin pagkamuot asin pagkaherak. An kagurangnan mahihirakon asin maugayon,
Dai naaanggot asin pano nin pagkamuot. Dai niya kita pinapadusahan, susog sa satong kasalan, susog sa satong mga kasumbikalan. Irinayo niya ang satong mga kasalan, siring na ang sirangan, harayoon sa solnopan. An ama may pagkahirak sa saiyang mga aki, an kagurangnan nahihirak sa mga natatakot sa iya. Si Kristo iyo ang bagong Adan. Siya ang nagwaras kan bagong buhay. Magsarig kita sa saiya. Hinanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. An enot na Adan, naging buhay na tawo, alagad an huring Adan, naging espiritong nagtatao nin buhay. An enot na tawo may kalag, bako an espiritu, dangan an ikaduwang tawo, kaiba an espiritu. An enot gikan sa daga, daga nun. An ikaduwa gikan sa langit. Kung ano ang daga nun, iyuman kita na uya sa daga. Kung ano ang langit nun, iyuman kita duman sa langit. Dinarata ang ladawan kan tawong daga nun, darahon taman ang ladawan kan tawong langit nun. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po kita sa pagrokyaw kan marahay na bareta. Alleluia, Alleluia. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Pagbasa ka ni Ebanghelyo susok kay San Lucas. Pagkarayan sa imong kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iya mga disipulos, "Ini ang sinasabi ko sa indo na naghihimate. Kamo tanindo ang sa indong kaiwal. Magibo kamo nin karahayan sa mga nauungi sa indo. Pag umawon ang mga nagmumuda sa indo,
Ipasampaling sagkod ang ibong napisngi. Sa minaagaw kan sa indong alikboy, day ipagsayuma sa indong gubing. Ang minahagad, tawan. Day pagbawion ang ano man na kinuha sa indo. Kung ano ang buot tindo, nagibuhon ninda sa indo, iyo man ang gibuhon nindo sa inda. Kung kamo namumuot sa mga namumuot sa indo, anong halaga kaiyan para sa indo? Ang mga parakasala namumuot man sa mga namumuot sa inda. Kung kamo magbalos sin karahayan sa mga nagigibon ning karahayan sa indo, anong halaga kaiyan para sa indo? Ang mga parakasala nagigibo man kaiyan. Kung kamo magpautang sa mga pinaglalaoman nindo na magbabayad, anong halaga kaiyan para sa indo? Ang mga parakasala nagpapautang man sa kapwa parakasala. Taigwa ni naghahalat, pinaghahalat na dakulang pakinabang. Alagad, kamo tanindo ang sa indong kaiwal. Magibo nin karahayan, sin magpautang na daing pinaglalaoman na balos, tadakula ang sa indong balos, asin naapo doon kamo na mga akin urog kahalangkaw. Huli ta siya marahayon sa mga ingrato, asin mga maraot. Magmahirakon kamo, huli ta mahirakon ang sa indong ama. Dai maghukom, tanganing daiman paghukuman. Dai maghatol, tanganing daiman kamo paghatulan. Magpatawad, tanganing kamo man patawadon. Magtao, asin kamo man tatawan. Marhay na sukol, dinusok, hinugyog, pinasupay, ibubugtak sa indong paa. Huli ta ang sukol na isinukol nindo, iyuman sana ang isusukol sa indo. Marhay na bareta, kan sa tong kakurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Maray na agaliwas sa indo gabos mga tugang. Maray na agaman po, Father. Gayon na sa tuyang ebanghelyo. Tamis kisi huring parte, imbes kantaon ko si huring parte, nabasa ko na lang, nadara ako kan kagayunan sa kan mensahe kan ebanghelyo. Magayon pero difficile. Magayon pero masakit isa buhay. Magigirunduman po niya ito kan nakaaging Domingo. Sa tuyang nadangog ang ebanghelyo, ang mga kapaladan, binasa sa tuya sa parehas na kapitulo kan ebanghelyo ni San Lucas. Tinugdo sa tuya ang mga prinsipyo na maninigong utubon kan sarong disipulo nin kagurangnan. Tanganing kitaman magkapalad, tunay na magkapalad. Tanganing kita tunay na maging maugma, magkamit kang kaugmahan na tagaman ng Diyos para sa iyang mga pinili. Ngunyan, tinutugtuan naman kita, ninsaro pang mahalaga na hatol para sa mga disipulo ni Kristo. Na kita maging mamumuton, na kita maging mahirakon. Sa pagpuon kan misa mga tugang, pinasabot sa tuya na ang tema na kita urog na maging kabaing kanimahin ni Ama ni Diyos. Sa anong paagi? Sa paagi kan pagiging mamumuton, sa paagi kan pagiging mahirakon. Ang pagkamuot ni Diyos mga tugang na ipapahiling sa kadakol na bagay. Kasi ang saro na bagay na mangungurog na imahin ng Diyos na dapat niya itong arugon, iyo ang pagiging mahirakon. Sa paagigan pagiging mahirakon, iyo na kita maging mapagsabot, na kita maging mapagpatawad. Kaya nga ni, ang inahagad kang ebanghelyo, bakon madali, kamo tanindoan sa indong mga kaiwal. Di pagibuhanin marawat ang mga taong nauungi sa indo. Kung sinampaling ka nga sa ibong, itao mo paan sa imong ibong napisngi. Ang nagkuakan sa imong alukboy,
ito mo pa, dahil mo pagibuhan nin maraot. Mga bagay na kontraryong gayo sa katukduan kang kinaban. Sa kinaban tinutukduan kita, bawal lang magpakatanga. Dahil na pwede ang magpakamartir sa panahon niya ito ngunyan. You want to settle things right, dapat makanood kang maglaban. Bakong iyo po. Dapat paminsan kaipuhan man kitang ipahiling taan sa tuyang kusog. Kaya nga ni tinutugdo sa tuya, pag ginibo niya yan sa imo, gibuhon mo man. Tanganing maaraman niya na daig ka lang basta-basta. Iyan ang tinutugdo sa satuya. That is how we settle things in the world. Kaya nga ni, kadaklan na beses, we feel better when we get even with others. Pag kita nakabalos. O kaya, pag nahihiling niya to, kung bako man kita nagibuning maraot, duman sa tao nagibos ito ning maraot, pag nahihiling taan sarong tao na nagsasakit, magayon masabi kita, ay iyo kaya yan, kaito, araw ka nang gibo kayan. Ako nagibuhan man ako kayan. Imbis na mahera kita, pero mas nauugma kita, na nahihiling ta, ang tao na nagsasakit, urog na kun siya, dahil nagin maray sa sato, kan mga panahon. Iyan ang wisdom kan kinaban. Iba man ang kadunungan nin Diyos. Butin Diyos na sa tuyang punduhon itong inaapod niya itong cycle of hate, cycle of violence, cycle of iriwal sa paagi kan pagiging mahirakon, sa paagi kan pagiging mapagpatawad, sa paagi kan pagiging mapagsabot. Ini ang paagi nin Diyos na sa mata kan mahal kang kinaban, foolishness, kalulungan. Alagad sa Diyos, ini ang kadunungan na masakit, pero paagi tanganing matapos ang iriwal, ang ribok, asin sa tuyang ma-experiensyahan ang tunay na katuninungan. Pag kita naaanggot, asin buot niya ito na makabalos, minsan garo madali na maugma na nakambalos kita. But in the end, kita man mas nagiging maraot kaysa sa tao na nagibuning maraot sa satuya. O kaya, kung dahil pa kita nakababalos, the time we wait, tanganing kita makabalos, mas nagiging kitang maraot. Huli kan pag-isip, paghuma sa tao na nagibo sa tuya nin maraot. Sabi ninda, if we don't learn to be forgiving, then we become even worse to the person who does wrong to us. Ang pagpatawad, mga tugang, bako man gayud pag-tolerate kan maraot, kundi tinutukduan kita how divine love, how God's love can correct things right sa kinaban na ini. Sa Ebanghelyo, mga tugang, tinutugduan kita, nintulong paagi, tanganing tunay kitang maging mamumuton, maging mahihirakon sa satuyang kapwa, tanganing kita makaarog sa mahal na Diyos. Sabi kang enot na parte kan Ebanghelyo, don't forget, bear in mind the golden rule. The golden rule. Kung ano ang buot nindo nagibuhon ninda sa indo, iyo man ang gibuhon nindo sa inda. Ginagamit ning mahal na Dios ang kadunungan nin isip nin tao, ang satuyang rason, tanganing masabutan niya to, na mas maray na magibon nin marahay sa iba. Kadaklan na beses sa buhay ta, di taman iisipon na gibuhan ning maraot ang satuyang sa diri. Misingani kita nakakagibon ning maraot, pero yan, sa paghuna niya to, yan ang maray para sa tuya. Ang rule kang buhay na permitang ginigibo, ang pinakamarahay para sa tuya. Kung yan ang gusto niya to, sabi ng kakurangnan, then gibuhon mo. Ang buot ninda na gibuhon mo sa indo. Gibuhon ninda sa imo. Kung gusto mong padangaton, magpadangat ka man. Kung gusto mo na sabuton, magsabot ka man.
Kung gusto mo na ikahirasan, maghiras ka man. Kung gusto mo na ikapatawadon, magpatawad ka man. Minsan kaya mamundo. Gusto ta na kita sa nampirming pagpara, insindihon. Gusto ta na kita sa nampirmian pagpara, tawanin pagsabot. Hinahagad din mahal na Diyos, mas maray na isipon ta, an marhay para sa tuya, asin gibuhon ta iyan sa kapwa, tanganing sindaman makanood na magibo ka iyan sa tuya. When we appreciate others, most likely, they will also appreciate us in return. Sa mag-agom marahiyan na ginigibo, dapat pirmi kitang nag-a-appreciate kan mga sakripisyo, kan marhay na ginigibo kan sa tuyang agom sa tuya. In time, mahihiling ninda, luway-luway, a-appresyaron ka naman kayan. See? Give and take man sana ang buhay mga tugang. Pero sa pamilya, kung kita nagkukurharawan, nag-aaranggutan, nagmumurodahan, ang gabos na miyembro kan pamilya maabot ang panahon, iyon ang magiging lingwahe. Gibuhon ta sa iba, ang buot ta, nagibuhon ninda sa satuya. Gibuhon ta sa pamilya ta, ang buot niya to, na gusto tang mangyari sa pamilya ta. Kaya di kita magpaarog ng maraot sa atong mga aki. Tangapit, iyo man ang magiging modelo ninda iyan, iyo man ang gigibuhon ninda iyan. The golden rule is very important sa buhay ta bilang sarong Kristiyanong Katoliko. Gamit sana ang rason, makakanood kita kan kadunungan ng mahal na Diyos. Taan rason, iyon imahe ng Diyos sa buhay niya to. Ikadua, sinasabi sa to kan Ebanghelyo na ang Kristiyano inaapod sa mas halangkaw na standard nin buhay. Christians are called to a higher form of life. We can do better than sinners. We can do better than any ordinary person. Kaya sinasabi sa tuya, love your enemies. Love your enemies. Tan mga, asin iaram niya, na ba ko ining madali, nagibuhon. Kaya nga ni, halangkaw ang standard kan buhay ta bilang mga Kristiyano. Sa level kan sa tong eksperyensya, ang sa tuya nga ning mga amigo, masakit makamutan gabos bakong iyo po. Ang sa tuya nga ni ang mga membros nga ni kan familia, dahil gabos madaling kamutan, ang mga kapinsanan, ang mga kaeriba sa simbahan, bako taman yan kaiwal. Pero masakit kamutan gabos. I-consider ta na lang minsan ang mga differences niya to, sa tuyang ugali, sa tuyang mga hilig. It's very difficult to love even those who are not our enemies. What more? Hinahagad sa tuwing kagurangnan, nakamutan niya to ang satuyang mga kaiwal. Alagad inian, paagi, sabi ko kasabago, to stop the cycle of hate, to stop the cycle of violence, to make us experience real peace. Ang tunay daan na paagi tanganing makamove on kita sa difficile na nangyari sa buhay ta, na minsan daradara ta na for many years, iyon magpatawad. Iyon magpatawad. When we learn to forgive, then mahiling ta ang mga eksperyensya ng mga nakaaging bakong magayon, nagarubaga eksperyensya na sana na kung saan kita na mas nakanood sa buhay. We are called to a higher form of life. Kung nagtatao sana kita sa mga taong nagtatao man sa tuya, okay yan. Pero bako lang yan, sabi ka ni Ebanghelyo, miski sa mga nag-uutang na di nagbabayad, kaipuhan tang tawanan, lalong-lalo na kung kaipuhan kan tao. Pero minsan kaya matao naman sana kita, grabe pa ang sa tuyang sinasabi. Bago pa man i-receive, tinatao niya to, makulog na ang buot kan tao na tinawanan niya to. Matao man sana palan, why not give it the godly way, the loving way? So, kitang mga Kristiyano hinahagad na mabuhay sa halangkaw na standard ng pagkabuhay. Ikatulo, sabi ka ni Ebanghelyo, asin inin ang sabi ka iyan, pinakahalangkaw. Arugon niya to, ang paarog nin Diyos sa satuya. Magmahirakon kamo, hulita mahirakon ang sa indong ama.
sabi kan responsorial psalm, ang Dios mabuot asin mahirakon. Kung ano to ginigibo niya to ang bagay na ini, kung ano mga tugang tayo nahagad sa tuya na kita magpatawad sa mga tao o sa satuya mga kaiwal, huli tayo na ang ginibo ng Diyos sa satuya. Asin buot niya, naarugon ta ang ginibo niya sa sato. Sabi ninda, si Jesus iyo ang lawog kanama na mahirakon. Jesus is the face of the merciful Father. Sa ikaduhang mabasahon, nadangog niya ito mga tugang sa surat ni San Pablo, kaipuhan niya itong ibahin ang satuyang sadiri, kay Jesus na inaapod niyang ikaduhang Adan. We were created like the first Adam. Alagad ang enot na Adan, iyo ang naaging paagi nin pagkakasala nin tawo ta, no? Hulita ginamit niya ang sa iyang talingkas, ang sa iyang freedom, bako sa pagsunod sa mahal na Diyos, kundi sa pagkuyog kan sa iyang sadiring kagustuhan. Alagan ikaduhang Adan, ang Kristo, nagtukdo sa satuya, na ang paagi, tanganing kita makasunod sa Ama, iyo ang inaapod niya itong surrender. Pag-surrender kan sa tuyang buhay sa mahal na Diyos. Bakon madali ang buhay kan sarong Kristiyano, siring na bakong madali ang manginahagad ng Diyos sa satuya. Kaya kaipuhan niya to kan grasya ning mahal na Diyos. Kaipuhan kitang mamibi, tanganing magibot ang hinahagad sa satuya. There is no other way. Sabi kayan, tanganing makuan niya to ang inaahagad, ang tagaman na langit ning mahal na Diyos. Sa buhay ta mga tugang, miski sa satuyang pagmamaigot na maging marahay, pagpatawad o ano paman, pwedeng dahil niya to makua ang balo sa kinabana ini. Pero sigurado ako na igwaning balo sa naghahala sa to sa ikaduhang buhay. Sabi kan Ebanghelyo, ang sukol na sa imong itinao sa iba, iyo man ang sukol na gagamito nin Diyos sa imo. Kung paano pakitin ang kaanggutan ngo niya sa panahon na ini, hagado niya ito ang grasya ning mahal na Diyos sa laog kay ning Santa Misa, palumuyon ang satong puso. Tabangan kita na magpatawad, na magsabot. Iyo sana ini ang paagi, mga tugang. Tangani na sa tuyang ma-eksperyensyahan ang tunay na pagkamuot asin katuninungan na buot na ipahayag nin Diyos sa satuya. Ang balos, kung bako digdi sa daga, siguradong makukuan niya to sa langit. Amen. Sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin ki Jesu Kristo, aking bugtong niya, kakurangan ka. Ipinangidam muli kan Espiritu Santo, namunda ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong. Uminilig sa mga gadan, kani katulong aldaw, nabuhay liwat hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa to, kan Diyos amang makakamhan, hale duman mabalik sa
paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinahaba nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin lamang, sa buhay na daing kasaguran. Panonin pagsarig, magdulo kita sa amang mapagpatawad, hulitan sa iyang pagkaherak sa to, danay asin daing sukol, ang satong simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, maging buhay na panalmingan, kan pagpatawad asin pagmakulog ni Hesukristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bendisyonan kan Diyos ang gabos na naging dahilan kan sa tuyang mga kulog buot, pagsakit asin anoman na kadipisilan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa tahaw kan sa tuyang mga kahurasaan, mamatean man niyato ang mga pasakit nin sa tuyang kapwa, asin manudan niyatong ihira sa inda, an kaugmahan, asin katuninongan ni Kristo. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magdanay na buhay ang paglaom sa puso nin mga naghehelang, mga maedad, asin mga pinabayaan, huli kan pagmakulog niyato sa inda. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan niyatong mahal sa buhay, magugma sa premyo nin buhay na daing kasagkoran. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Amang makakamhan asin mahirakon, nagpapasalamat kami sa imo, huli kan pagpatawad mo sa samuyang mga kasalan. Tabangi kaming ipamati ang sa imong kapatawadan sa samuyang kapwa, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Magpamibi ka mo mga tugang, tangani nga sa ko sa indong atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod, gan kagurangnan, na naatang sa imong mga kamot, para sa kaumawan, asin kamurawayan, kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nag-uutob kan sa imong mga misteryo, sa mga paglingkod na dapat sa imo, nagikimaherak na naghahagad sa imo, na ang dinudulot mi sa paggalang kan kamurawayan mo, sa kaligtasan magpauswag sa samo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong itaas espiritu, ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano si nakakaligtas, nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakaman na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan, na sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay nin tawo, sa pagtios, pinara niya ang samang mga kasalan, sa pagkabuhay liwatali sa mga gadan, binuktak niya ang agihan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran, sa pagsakat sa imo Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya, kaibakan kadakol-dakol na angeles sin santos, nag-aawit kami sa imo, kan himno ning kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, Diyos rin mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imo kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, palaranan hinadigi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ikananggadan banal, burabo din gabos sa kabanalan. Kaya ni mga atang namimiibi kami, kabanalakan namon kan sa imong Espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawak, sindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkot sa pasyon. Nagkuha siya nin tinapay. Sin pagpasalamat binaak ini, asin itinaw sa iya mga disipulo saan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, tayo niyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagapamanggi, pagwaniyaman in kali, singgraray pagpasalamat sa imo. Tinaw sa iya mga disipulos taan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom ka ini. Tinian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo, sa pagrumdum sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo, liwan, ipinapahayag. Sagkod na kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadanas in pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangan, kan tinapay nin buhay asin kalis in kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo,
pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumag kagurang na sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibagan sa mong Papa si Francisco, sinkan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumdumasa sa imong pagkaherak, ang samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinan gabos sa mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay kami gabos, namimiibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhena ina kan Dios, si San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sin gabos na santos, nagkaitupan na kapagayagaya sa imo. Magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, hasin ka iba niya, hasin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasarokan Espiritu Santo, hanggabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, sin pinatuod kan Diyos to nakaugalian, ngangahas kitang magsabi. Ama niamo, nayaon sa langit, kabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiring sa langit. Sa mong kakanon sa rualdaw, hitao mo sa muyangon, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asin hare kami pagdarahas sa sugo, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos sa maraot, namimiibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kami natabangan ka sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, sinmanligta sa gabos sa kapurisawan, bantang kami naghahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kasamong paraligtas na si Yesu Kristo. Sa imong kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan.
Kristong kagurangnan, kana nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, sin papagkanigua, na siya mapatunino nga sin magkaburonyog, susok sa imong kabutan. Kana nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kamonin katuninongan. Peace be with you. Uyan, kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, palada ng mga inapod sa pamangginin kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram kasana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Tangani na masunod ang physical distancing, ang mga tao sa luwas dahil nakaipuhan maglaog sa simbahan sa pagkomunyon. Iguanin mga lay Eucharistic ministers na mataonin komunyon sa Indo. Magtindog sa tinalaan na lugar, asin mag-ako nin komunyon gamit ang kamot, asin mag-agi sa gilid, bako sa tahaw pagbalik sa tukawan. Ang mga nakatukaw sa right and left wings kan simbahan, maghalat po muna na matapos ang pagpakomunyon sa tahaw bago maglinya sa pagkomunyon. Salamat po.
Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami, warasa na an panuga na inako mi, an bunga kaiyan makamtan mi, huli ka ining mga misteryo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po kita sa pagpamibi kan Orasio Imperata. Amang mahirakon asin mapagmakulog, minadulo kami sa imo na sa mong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan na sinagdadaranin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilinya kami nin may pagkamuot, asin huli ka sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo ang takot dadarakan helang asin kagadanan. May balik ang sa mong paglaom, sin mapakusog ang sa mong pagtubod. Pinapamibi niya mo, nagiyahan mo ang mga tawong naghihingoha, sa paghanap din bulong, sin sa pag-adal kan paglakop ka ining helang. Nagpapasalamat kami, huli kan mga bakunang na pagkanigong mahimo, huli kan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyon niya sa mga paghingoha, na gamiton ining mga bakuna, tanganing mapunto ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang, ni may maninigong kakayahan, sin pagmakulog sa mga mayhelang. Warasan sa inda ang karahayan, sa isip asin sa hawak. Kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, sin kaligtasan tumang sa kahilangan. Pinapamibi man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos. Ligtasan ito mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan, ang kapahingaloan na daing kasagkoran. Itaw mo sa mo ang biyaya, na magingoha para sa karahayang kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno, asin pagmakulog sa lambang saro, maghawa sa mo ngunya na panahonin kasakitan, asin magdara sa mo sa pagabagong buhay asin kabanalan. Iniinahagad mi, huli kay Yesu Kristong kakurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ubanala lalawgo ni Jesus, Kahiraki kami. San Jose Mebinio na esposo ni Maria, Ipamibi mo Nuestra kami. Señora de Peña, Francia. Ipamibi mo kami. Matukaw po sa halipot na panahon. Naghahagad ang parokya sa kisayma na igwanin saray na alang na mga oliba na ginamit ka nakaaging taon sa aldaw kan palaspas. Inisatong gagamiton sa aldaw kan panguros, Ash Wednesday, sa March 2. Pakidara na lang po sa opisina kan satong parokya. Salamat po. Collections for the week, February 7 to 13, 2022. Cash receipts, daily collections, 12,330 pesos. Sunday collections, 17,978 pesos. Second collection for catechist and formation of related activities, 5,822 pesos. Collection boxes, 1,820 pesos. Total collections for the week, 37,950 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Mr. and Mrs. Henry Belano, Beth and family, Gemma Baita, Ayen family, Angeli Agustin, Angeline O. Yasis, Mark Emmanuel Efondo Negrite, M. Dakudaw Bike Shop, and 2 anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña, Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Signed, Reverend Father Felipe B. Colbera III, Parish Priest. Matindog na po. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon naman lagod kamukan Diyos na makakamhan.
ang Ama, asin ang Naki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos. Maawit mga tugang, ngunyan po, birthday, kan sa tuyang pura paroko. Happy birthday, Father Ipe. Sa Happy birthday, Father Thank Ipe. you po. Salamat, salamat. Salamat po, salamat na marhay. 48 na po.